KTS Cable Network in ngailu jouse, keima James Kuki in kangailut nau le kajana salam kahin pe uve. KTS Cable Network la deilhen Saikul Bazar a in bol diu ahin, tuni nikho a jong hi kipah thanom tah in apat apat achaina chan ve dingin ikitem kit uvin, ipi ipi le ana seisao louvin la deilhen chu ana pan kit ngal tau hite. Kimaito la deilhen tunia dinga masapen a dinga hi ikoma um inu toh hin ihung kihoulim masapen diu ahi. Henu, namin le nakhomin in seipeh o. Kei hi Tuichen a um kahi. Kamin Phalkhotin ahi e. Kipa amin, tuni nikho a la deilhen kahin bol nauva hi nang jong lungset tah in la khat nin deilhen peh uvin kati chu. Pakai kahinkho, Lhingboi Mate in asah chu, Pakai kahinkho hi ipi ti ham ti chu nahin hahpeh uvin, Pathen lungset tah in kakipah e. Kipa umin, koi ngai dinga nahin deilhen ham ti jong nin seipeh thei diu ham? Muntina ka u kanaote ho, kanu kapate ho, ani ngai jouse dingin kahin deilhen e. Pat man tamtah KTS Cable Network la deilhen nin peh jiuvin nangma chunga kipa thu isei uvin, nang jong Pathen in phatthei naboh intin, chukit le natoh nabolna jousea Pathen in phatthei naboh jing tahen. Kakipah e. Pakai kahinkho hi ti la chu avet toh thun ana ngaikhom kit tau hite. Lhingboi Mate in asah Pakai Kahinkho Hi ti ina vet u toh, ingaicha u toh kilhon in aban ana chalpeh u hitin. Henu, namin le nakhomin nei seipeh o. Kei hi ahile Hatkhonei Khongsai. Kaveng chu ahile Jilphai kom. Kipa umin, tuni nikho a KTS kimaito la deilhen a hi la khat nei deilhen peh thei diu ham henu? Thangcha Khongsai in asah, Kakipah e Pakai, tahsa dammona neipeh e ti khu kalungsunga tongkha pen in. Mi hijat in la sa jongle hiche ama la sah ho, ama la phu ho hi, ama tahsa tah a ana bol ahi jeh chun ken jong kapunan, ama jal in jong ken jong lhagao lama hiche la khu kangai a le machalpi nan kanei e ti chu toh kana seinom e. Pu Thangcha in asah la pen chu koi koi ngai dinga nahin deilhen ham? Kei le ka insung mite le kachate, katute, kahoubung mite le ngai dingin kana deilhen e. Kipa umin, naphat mantam tah KTS Cable Network kimaito la deilhen nei peh jeh uvin nachunga kipa thu isei uvin. Kei jong vangpha kakisah e, chate hitobang ho nan sem ji ho hi kipa umin, lunglet jong aumin na. Themthem Pathen thu jong chang khat chang ni minu hina chu iga jao dia le ilungsung jong kipah in damsel uvin. Chukit le khat kaga doh nom be in. Bazar a hi ipi kin a nahung ham ti jong nei seipeh o. Kei hi kai le Angel Phai Christian Church a khu houbung in houin sahna dinga aieng lei kasem uvin plan a kanei u ahin. Hiche houbung aieng chu sopi u le naote ho koma hitia hi KG 1, KG 2 a kapeh uva. Houin sahna dinga chu apanna khamkham a pang dinga mite ho hi katip le uva hi KCN ten. Inuvin ahin deilhen Pu Thangcha in asah chu avet toh lhon in ana ngaikhom kit tau hite. Kakipah e, dammona neipeh hi, O Pakai. Ngailut jeh a nei gimbolna kahechen tan, na kasapoi, kadammona ajeh chu nangin nei umpi. Tahsa kisun theina jouse kei a konin alamang in lhagao hatna kachunga hin atahlang tai. Hallelujah. Kei hi keiya kahi talou o sopite. Ei ngailu a ei damsah pa achu kahi ta. Kei a dinga Pakai phatna sachim kong i ka dam kum khu. Tahsa kisun theina jouse kei a konin alamang in lhagao hatna kachunga hin atahlang tai. Hallelujah. Lhagao anei umpi a bon hi bang nganu. Lungsetna mel kamu ni teng iti ipa tangim na mel mute kipana gam lhun ding kal kanga lal ngei ji. Tahsa kisun thei na jouse kei a konin. A lamang in lhagao hatna ka sung ngahin. A tah lang tai, Hallelujah. A lamang in lhagao hatna ka sung ngahin. A tah lang tai, Hallelujah. Pu Thangchai in asah la ngaitah chu ingaichai u toh kilhon in aban ana chal u hitin, hepa namin le naveng min nin seipeh thei diam? Kei min ahile Otbang ahin, veng min chu Salem Saikul ahin. Tuletua hi nangin ipi pen nabol ham ti jong nin seipeh o. Tua ken pharmacy kabol in, niseh le damlou te dingin damna vitamin kahom jin ahi. Kipa umin, pharmacy nahin bol kal hi kum ijat ho hitam pa? Pharmacy kahin bol kal hi kum 32 kahitai tun. Ka kum jong kum 72 kahitai. Kum 32 val Saikul Bazar a hi pharmacy nahin bol ahitan, kipa um lheh jingin, ipi hile, kimaito la deilhen ahi jeh chun la deilhen lama ana lut ngal ta hitin na hepa. La khat nin deilhen peh uvo. Kahin deilhen nom chu ahile, Hoinei lam lasah, Mulu lam sao, O kahinkho ti te khu kangai nom in, hiche kahin deilhen hi, angai ding chun ahile, Saikul nungah gollhang ho ahin, hiteng le, ka insung mite jong kahin deilhen in, hiteng le, loi le gol tamtah, pharmacy kabolpi ho jong kahin deilhen, ana ngai u le kati ahi. Kipa umin, naphat man tamtah KTS Cable Network kimaito la deilhen nin peh jeh uvin nachunga kipa thu isei kit uvin. Ipi le tua hepa in ahin deilhen, Nu Hoineilam in asah Mulu lam sao ti chu avet toh thon ana ngaikhom kit tau hite. Mulu lam sao jot jing o kahinkho, ling le khao ho atam lam asao ve, nang lungdei lam chu nache le, nasempa nahuhhingpu nom lou ding. Mulu lam sao jot jing o kahinkho, ling le khao ho atam lam asao ve, nang lungdei lam chu nache le, nasempa nahuhhingpu nom lou ding. Mulu lam sao Christian hinkho, napui le chu itobang ham. Lei nopsahna ham nang pui le achu, Jesu mipui vang chu vangam alhun. Milim doi ai hou te ho ivet le, ahou thei un nom in khu asao ve, sot ding ponte. Jesu nei ho hinkho bou anom e. Molou lamsau Christian hinkho napui le chu itobang ham. Lei nopsahna ham nang pui le achu, Jesu mipui vang chu vangam alhung. Najot nau lampi ho hin ve temun, nopna ni dan ani ache khom jing. O kahinkho lungthoi hi o, na umna mun hi kholjin na gam. Molou lamsau Christian hinkho napui le chu itobang ham. Lei nopsahna ham nang pui le achu, Jesu mipui vang chu vangam alhung. Molou lamsau Christian hinkho napui le chu itobang ham. Lei nopsahna ham nang pui le achu, Jesu mipui vang chu vangam alhung. Nu Hoineilam in asah Molou lamsau ti avet toh thoi ani ngailhah u toh lhonin aban ana chalou hitin. Heni, namin le nakhomin nin seipeh o. Kei min le Hoinu, Bunglung. Saikul Bazar a hi me minsa ho najoh in nang hin ipi ipi me najoh ji am? Bong sung, voh sung kajoh ji e. Ahile, tuni a dinga hi ijat nakikhoh tam, heni khatvei nin seipeh o, lungthim sel in. 1200 ham bou kakhoh nalai e. Kipa umin, me minsa ti ho nahin joh kal hi kum ijat ho hitam? Kum 3 aval tai. Ipi hile, kimaito kihoulimna chu hichan chun ana ngaphat hitin, la deilhen ahi jeh chun, la khat nin deilhen peh uvo. Lalneikim Tiboi in asah. Nilhum kon ahitai ti khu kangainom e. Lalneikim in asah Nilhum kon ahitai ti khu koi koi ngai dinga nahin deilhen ham? Delhi a um Bunglung a, Bunglung chate ho jouse ngai dinga kahin deilhen e. Na phat mantam tah KTS Cable Network kimaito la deilhen ho neihin peh jeh in nachunga kipa thu kahin seijin, nang jong Pathen in phatthei naboh jing hen lang, me jong tampi pi kikhoh in ti chu kahin vailhah nom e heni. Henge, henge, kei jong kakipah e, nangho jong vangpha uvin e. Tua ininu in ahin deilhen la chu avet toh thu in ana ngaikhom kit tau hite. Kum le lha ni kho hoi lai cheng akim jing. Lei mihemte hinkho jong achal jinge. Pakai lenggam a ding a i vaikon nau. Phat le nikho akim in i lhangkai ta. Nilhum kon in jot phat ahi ta, lha tam chate. Pakai natoh theilouna phat hung lhung inte. Phat le Ei sang khante. Pakai na tong u hite, in lai dam sungin. Leichung hinkho i dam lai ni a chom nge. Pakai na tong thei i hi pe chau hin. I toh thei chan in tong jing jing u hite. Chim louvin tong u te phat a kikhel ma. Ni lhung kon in jot phat ahi ta, lhatam chate. Pakai na toh thei louna phat hung lhung inte. Phat le nikho hoi lai, ei sang khante. Pakai na tong u hite, in lai dam sungin. Lei mihemte hinkho hi tuimei bang ve. Leiset hi tonsot gam ahilou jeh in, lei hinkho phat chomcha i nei sung u hin, tong jing u hite toh phat man i san diu. Ni lhung kon in jot phat ahi ta, lhatam chate. Pakai na toh thei louna phat hung lhung inte. Phat le nikho hoi lai, ei sang khante. Pakai na tong u hite, in lai dam sungin. La ngaitah in ngailhah u toh lhonin, aban ana chal peh u hitin, tua ka koma ding gollhang melhoi tah, Kuki Maiba toh ana kihoulim pei ngal tau hite. Bro, na min le na khomin nin seipeh thei diham? Ka min chu hile Seibangva Gugun Kuki Maiba tia min ahet ahin, chule keima ka chenna kho chu hile Kangpokpi ahi. Kipa umin na min jong angei in na. Tua hi Saikul Bazar a hi ipi kin a nahung ham ti nin seipeh thei diu ham? Lou kona kahung ahin, tuni hi Meding lah a Saikul Bazar langa kahung ahi. Saikul Bazar hi nop nasa am ahilouleh ipi ti am, nangma lunggel neokhat nin seipeh thei diu ham Gun? Anom e, ajeh chu kagel sangin nungah melhoi atamin, thanop nop um jenge. Chuchu hi jenge. Nungah jong ahoi thei in, nang jong nahoi in na. Ipi hile kimaito la deilhen ahi jeh chun, thu tamtah seilouvin, la deilhen lama chun, ana che pei ngal ta hitin. Tunia KTS Cable Network in la deilhen kahin bolnauva hi nangin jong la khat nin deilhen peh uvin tia chu kahung tao ahi e Gun. La tile hin i ngainom atam thouvin, ahinlah ken deilhen tum khat kahin deilhen nom chu hile, nungah ana hi, tua vang nupi ahitan na. Nu Boisi Kipgen in asah, Chunnu Ngailutna ti la hi kadeilhen nom e. Chunnu Ngailutna kiti la hi koi koi ngai dinga nahin deilhen ham? Hiche la hi angai ding monga kadeilhen jong um deh pon. Koi tabang hiche KTS channel ve jouse bonchauva thanom tah in angai ding uva kahin deilhen ahi. Kipa umin, naphat mantam tah KTS Kimaito la deilhen nin pe jeh in nachunga kipa thu isei uvin, ipi hile naphat mantam tah nin pe jeh in avel in kipa thu kan sei kit ne Gun. Ipi phat mantam tah ti ngai hi pen tah, jongle kipa ume. Gugun in ahin deilhen la chu avet toh thu in ana ngaikhom kit tau hite. Lunga kagel, kachungnun eingailutna. Kakhankho neitona, kahe jou poi kachunnu ngailutna hi. Chunnu ngailutna hi silai a atepi thei dang umlou. Sana le dangka a jong sa jong hoi hilou. Henu, nei ngailutna hi kadam kumkhon sa jou ponge. Sit lei chunga eipinsah ka Pathen, na chai keima kataona nei ngaipi in. Neipi kachunnu damna hatna pe inla, adam kumkhon phattheina boh jingin. Chunnu ngailutna hi silai a atepi thei dang umlou. Sana le dangka a jong sa jong hoi hilou. Henu, nei ngailutna hi kadam kumkhon sa jou ponge. Henu, nei ngailutna hi kadam kumkhon sa jou ponge. Gollhang Gugun in ahin deilhen Chulnu Ngailutna ti avet toh thua in ngailhah toh lhonin aban ana chal kit u hitin. Nao, namin le nakhomin in seipeh thei dem? Kamin chu hile Vahsi Haokip ahin, kakhomin chu hile Ikomulam ahi. Tuletua hi Saikul a hi ipi bol a nahung ham ti jong in seipeh thei diu ham? Dukan katou ji ahi. Na dukan hi hoilai lah khu ham ti jong in seipeh thei diu ham? Lai Model School noi khu. Nangho dukan a chu ipi ipi kimu a, ipi ipi najoh ji ham ti jong in seipeh thei diu ham? Nungah von ho. Dukan nahin bolna sot tam ole nai nalai ham ti jong in seipeh thei diu ham? Naicha bou hi nalai. Kum khat ham bou che nalai. Lekha sim nangah tam ahile nasim nalai ham ti jong in seipeh thei diu ham? 2023 a chun 12 kachaina hicha chu kangah pai pai tai, aban kajom talou. Kipa umin, ipi hile kimaito la deilhen ahi jeh chun, la deilhen lama ana lut ta hitin. Tuni a keiho KTS Cable Network la deilhen bol dinga kahung kalson nauva hi nangin jong la khat beh nin deilhen peh uvin tia chu kahin tem ahi e. La kadeilhen chu hile na, Thengnu Haokip in asah, Thingpi Ding Lai ti. Thengnu Haokip in asah hiche la pen chu koi koi ngai dinga nahin deilhen ham ti jong nin seipeh uvo. Kuki chate jouse dinga kadeilhen. Na phat mantam tah KTS Cable Network kimaito la deilhen ho nin peh jeh na chunga kipa thu isei uvin, nang jong natoh nabolna jouse a Pathen in phatthei naboh jing tahen. Kakipah e, nangho jong lolhing jing e. Tua inaonu vin ahin deilhen chu avet toh thun ana ngaikhom kit tau hite. La ngaitah a vet toh thua in ngailhau toh lhonin aban ana chalpeh u hitin. Henu, namin le naveng min in seipeh thei ding ham nu? Kaveng hi S. Salem ahin, kamin hi Henei Chongloi. Tua hilai itouna hun hi nangho in mun ham ti jong nin seipeh thei ding ham? Enge, kei in mun ahi nai je. Tua nangma dukan ti ding hin hilai a hi ipi ipi alhangpi a kimu am ti jong nin seipeh thei ding ham henu? Tu dinmun a chu alhangpi a ga kimu pen chu galvon kaha jo e. Hiche galvon ho uniform ho ti ding tan tin na. Hiche hi alhangpi a hi hoilanga pat a nahin lah ham? Alhangpi a kalah na hi Guwahati a kaha lah in, aban teng le athem them chu Dimapur la kaga la ji e. Uniform ho them, galvon ho them najoh a hi atong ijat ho tabang namu ji am nu ti ho hi lungthim sel in khatvei nin seipeh thei ding ham henu? Kasei thei ahinla, tulai gal lai ahi jeh hin, ahung cho jouse genthei tah a volunteer ho ahilouva le galjam ahi jeh hin, Guwahati peh a thil la kiche chu hapta khat beh hin suhmang ding. Gari a jong 20,000 chang bhara hin suhmang ding pot man puma na. Ahung cho ji ho hi, agaljam ahilou le genthei jeh a, gam le nam ngailut jeh a, volunteer la kipedoh ngen ahi jeh a hi. 300 a ila chu, 500 beh a joh ding tile, tao tao teng le, abang le, 350 a kipe nana, 20, 30 hung doh na jong um. Hiti beh ma bou chu mai hi. Gal lai hi hile vang chun thil kila hi tung ding hin na. Gal lai hi jeh hin, atung umpoi jeh ken jong hiche hi kajo kham kham a. Imadang le kibol thei louva, acho ho hi kaga lhahpeh ji a ahile, hiche kapanna thei pen hi ti a chu kabol ji ahi bou ve. Kipa um in, nangin jong thil cho a hung ho ichan gei ham khat a nakithopina thu ho nasei ji in, kipa thu kahin sei kit in na henu. O, kei jong kakipah e, hiche chungchon a jong chu Saibol langa um ho khu ahahsat jep jeh uvin, kajo kham kham in aman bai beh mask, long mask kiti ho na. Hiti ho tabang jong khu gift kana bol kom jong um ji e free a. Kipa um in ipi hile, kimaito la deilhen ahi jeh chun la deilhen lam ana lut ngal tau hitin. Nangman tuni a kahung kalchon nauva hi ipi la pen nahin deilhen nom am henu khatvei nin seipeh thei ding ham? La sotna pat a kana ngainom khat hi um ahi chu, hiche chu ahile, asa jong kahet lou lam nei lhing ding ham tia chu kaginmo na. Pi, pu, pu, nu le pa kingailutna, lam, lam, lam dil dil in. Joi lan oi khom u te ati pa khu na. Hiche la khu kalungsetna tah khat, kangainomna tah khat aum e. Kipa um in, naphat man tamtah KTS Cable Network nin peh jeh in nachunga kipa thu isei uvin. Hiche la pen chu koi koi ngai dinga nahin deilhen am achaina pen in khatvei nin seipeh o henu. Hiche la chu ingai ahile, kagel dan a chu na, ken kangai dan a chu. Ilunggim pet jongle ingai a le, kipa thanopna khat um intin, koi koi kati chom poi. Mi jousen ngai hen lang le, lungnopna khat anei dem ti a chu. Keima kisan dan a chu kahin sei. Tua inu vin ahin deilhen lam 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 dil dil u te ti la chu avet toh thun ana ngaikhom kit tau hite. Pi le pu khang a tui bang a long khomsa, khenna ding thim thu tui bang len jongle, u le nao nang le kei mopohna ahi. I kikhen thei lou o nang le kei. Lam, lam, lam dil dil in seilan oi u te. I gam sung a ngailutna a punna ding. Nu, nu, khantouna ding apoimo pen, i kipumkhatna diuva apoimo pen, imadang ahipoi hichu ngailutna. Chung Pathen a kon mi ngailutna. Lam, lam, lam dil dil in jailan oi u te. I gamsung a ngailutna apunna ding. Nu, nu, pa, pa, pi le pu kingailutna. Lam, lam, lam dil dil in jailan oi u te. U le nao te ngailutna alhasam te, in chen lou chen i gam i nam dam thei lou. Nangho keiho ti lunggel a um thei poi. I Pakai Jesu mi ngailutna. Lam, lam, lam dil dil in jailan oi u te. I gamsung a ngailutna apunna ding. Nu, nu, pa, pa, pi le pu kingailutna. Lam, lam, lam dil dil in jailan oi u te. Lam, lam, lam dil dil in jailan oi u te. Lam, lam, lam dil dil in jailan oi u te. La ngaitah a vet toh thua in ngai u toh lhonin abanan chalpeh u hitin, he u na min le na kho min in seipeh thei diam? Pi Neisomphung. Tu le tua Saikul Bazar a hi ipi bol a na hung ham? Naosen damlou a ka hung. Ipi pi le la deilhen chu lam chu ana lut ngal ta hitin. Kino jong na kino jep in na. Tuni nikho a la deilhen ka hin bol nauva hi ipi la na hin deilhen nom am? Ka hinkho Tuipi Kinong Hatneining in, Hatneining Chungloi in asah, ka hinkho Tuipi Kinong ho ka deilhen nom e. Angai dinga koi koi na hin deilhen am ti jong nin seipeh uvo. Angai nom jouse ngai dinga kan deilhen. Kipa min na phat mantam tah KTS Cable Network kimaitu la deilhen nin peh jiuvin na chunga kipa thu i sei uve na. Ka kong ka kipah e. Tua i u nu in ahin deilhen chu avet toh thun ana ngaikhom kit tau hite. Ka hinkho Tuipi Kinong, leinopna nusia jou lou. Kei din thimpi a jing jing e. La ngai tah a vet toh thua in ngai lhau toh lhon in i upa u toh hin an kihoulim pai ngal tau hite. He o, na khomin le na umna khatvei nin seipeh o. Kei khomin chu ahile Songphal Khullen ahi. Kamin Ngulthanglen Khongsai ahi. Tu le tua hi nang hin ipi na natoh ham ti jong nin seipeh pei pei o. Kei natoh pen chu ahile mipi a dinga auto service kabol ahi. I upa u hi IAS ahi ana mo ahipon kipa um lheh jingin ipi pi le, kimaito la deilhen ahi jeh chun la deilhen lama ani lut ngal pai ta hitin. Tuni nikho a ipi la nahin deilhen nom am he o? Ka la ngainom chu ahile Pu Thangsa asahna Zion Khopi chu ka deilhen e. Pu Thangchan asah Zion Khopi kiti la hi koi koi ngai dinga nahin deilhen ham? Kuki chate jouse ngai dinga kan deilhen e. Kipa umin, na phat mantam tah KTS Cable Network kimaito la deilhen nin peh jeh in na chunga kipa thu kahin sei e. Kei jong kakipah e, KTS Cable khangtou jing hen lang machal jing hen o. Kipa umin, ipi hile tua Pu Thangcha in asah Zion Khopi ti chu avet toh thun ana ngaikhom kit tau hite. Ni le lha ahsi khokhel lama, Jerusalem thah khopi nom chu, Zion chate tulai alenna, lhunkal kangah lel Zion khopi. O chu gamlou ding dan kangaito le, muthim um talou Zion khopi nom lhatsate lenna. Kelngoi nou chu avah jing jing e. Kangai gam noma goldeite chun, hiche leiset hi ngai talouvin, sun le jan in avahchoi jing ui. Sahkal kangah lel Zion la ngai. O chu gamlou ding dan kangaito le, muthim um talou Zion khopi nom lhatsate lenna. Kelngoi nou chu avah jing jing e. Genthei thoh jongleng hi leiset a, sot talou ding o kahinkho hi. Tonsot khopi Zion kalhun teng, sachim pongek in Zion la ngai. O chu gamlou ding dan kangaito le, muthim um talou Zion khopi nom lhatsate lenna. jing jing. Ka galdot jing ka lungtup gam chu, sun le jan in kin ka ngai ngei jing. Ka pang thei him him poi ka ngaina. Ngaichim ponge kin Zion khopi. O chu gam lo ding dan ka ngaito le, muthim um talou Zion khopi nom lhatsate lenna. Kelngoi nou chu avah jing jing e. Muthim um talou Zion khopi nom lhatsate lenna. Kelngoi nou chu avah jing jing e. Pu Thangcha in asah Zion khopi ti la ngaitah avet toh thoi ngai lhau toh lhonin aban ani chal pe ngal tau hite. Hepa, namin le nakhomin nin seipeh o. Kei min ong Hetong, Tuichamphai kahi. Tuletua hi ipi na natoh ham ti jong nin seipeh o pa. Kei in gari katoh lai cha hi insung kavah ahi. Gari hi hoilai patna hoilai chan permit a nalhai ham ti jong nin seipeh thei ding ham hepa? Saikul to Kangpokpi, via Sapermeina. Ilampiu hi itobang tam ti jong neokhat nangman hiche lai, lai na hi nalhai ahi jeh in, achamlam tah a nin seipeh thei ding ham hepa? Ilampiu hi tutu dinmun hin anommo lheh nalai in ipi jeh ham tile athah sem ding kal kingah lal hin. Hiche hi, adeh in lhang sunga, gam sunga lamkai, organization lang hen lang, chule CSO lang hen lang ko hijongle, political line hijongle na, in ngaitopi u jongle kipa um inte, lampi anommo behseh e. Mipi genthei e. Kipa um in, ipi hile KTS Cable Network kimaito la deilhen ahi jeh chun la deilhen lama ana lut pei ngal ta hitin. Tunia kahung kalson nauva hi ipi la nahin deilhen nom am hepa, khatvei nin seipeh o. Ken kan deilhen nom chu ahile, Hoineilam in asah, Nang Laijon, Kei Laijon ti chu kan deilhen e. Nang Laijon, Kei Laijon ti la hi koi koi ngai dinga nahin deilhen ham? Inam sung uva nam ngailu u le nao ajaphachan ngai dinga kaga deilhen nom e. Kipa um in, naphat mantam tah KTS Cable Network kimaito la deilhen ho neihin peh jal uvin nachunga kipa thu kahin sei e hepa. Nge kipa um e, kei jong kipa e. Damsel uvin, nang lolhing uvin, pon tho uvin. Tua ipa uvin ahin deilhen Nu Hoineilam in asah Nang Laijon, Kei Laijon ti chu avet toh thu un ana ngaikhom kit tau hite. Nang laijon kei laijon nang. Chung Pathen ka gamsung hin hei khom o. Janga dei son kei. Kei lai son nang, o kikhen thei lou ding. Samgi bang a kan go, lhalta bang a kan go. Ngol lai hin ko pai tau tin, o ka lai son pang khom tau hite. Ngol lai hin ko pai tau tin, o ka lai son ding khom tau hite. Tuna ipu ipa te lamtol khat na hei khom in, kan khu nun khu azui un, tua iti hita mo, situi nu bang long khom tau hite. Chung Pathen tunsa Kuki nam eihiu. Nam dang ten ei nuisat gam tauve. Na ngai ngam hi na mo o lai son. Hei ka lai son lung hin gel kei mo. Nang lai son kei, kei lai son nang, o kikhen thei lou ding. Samgi bang a kan go, lhalta bang a kan go. Ngol lai hin ko pai tau tin, o ka lai son pang khom tau hite. Ngol lai hin ko pai tau tin, o ka lai son ding khom tau hite. Nam khan u ding gelna a, hinkho ana mon lem ho. I hai mil diu hitai mo, zalen na ding anga un, zalen ni ding lung oi ta vinte. Chung Pathen ka gam sung hin hei khom mo. Sanga situi nu bang vei khom ding. A gam mang thing banga pal khom ding. Hei a sang gam lei pa bang pa khom tau te. Nang lai son kei, kei lai son nang, o kikhen thei lou ding. Samgi bang a kan go, lhalta bang a kan go. Ngol lai hin ko pai tau tin, o ka lai son pang khom tau hite. Ngol lai hin ko pai tau tin, o ka lai son ding khom tau hite. Nu Hoineilam in asah, nang laijon, kei laijon ti te chu avat toh thua in ngailhah toh lhonin aban ana jom pei ngal tau hitin. He o, namin le nakho min khatvei nin seipeh thei diam? Kamin chu hile Chongnei Touthang ahin, kakho min chu hile Moljol ahi e. Tule tua hi Saikul Bazar a hi ipi pi nahung kichoh ham? Avat apa them, tunia mai kachate ni birthday hi a, birthday cake lah tagom a kahung u ahi. Kipa umin, naphat mantam tah KTS Cable Network Kimaito la deilhen nin pi jiuvin nachunga kipa thu in seiyuvin ipi hile, Kimaito la deilhen ahi jeh chun la deilhen lama ana lut kit ta hitin na. Tuni nikho hi ipi la nahin deilhen nom am he o nangin khatvei nin seipeh thei ding ham? Asanu min vang chu kahai tan hijongle, ala min chu Jaithanem hi o, Chelai Kahinkho ti la ho kahin deilhen nom e. Hiche la pen hi koi koi ngai dinga nahin deilhen ham he o? Tulai hi iga sei le mihem anei jep jong mi kiletsah gam ta na, anei lou ho dinga hahsa thim gam ta. Kei tabanga agenthei ho dinga kahin deilhen nom e, kilhamonna dinga. Tua i u nu vin ahin deilhen la chu avet toh thu in ana ngaikhom kit tau hite le. Jaithanem hi o, Chelai Kahinkho, chungmang Pathen in nalhonpi jing nai. Lamtou ijot ding, lamsoh ijot ding, tuni sa noiya limthing jong aum ji. Taikho thakho bol, theidan kikhel jing, mihem hindan hi hung kikhel jing ding. Inchen gentheina, thohgim kile ji, Pathen belna hin lungmon eipeh ding. Simthing pah jou te, jou thing pah nante. Inchen gentheina, khosui hinkho, nopna le dana, nitin eilepto, ngailut val jeh a, suhkhel ngaidam in, lendou chabang, kihom deldel hite. Taikho thakho bol, theidan kikhel jing, mihem hindan hi hung kikhel jing ding. Inchen gentheina, thohgim kile ji, Pathen belna hin lungmon eipeh ding. Simthing pah jou te, jou thing pah nante. Kajachatpi poi, genthei lengvai hi, kabol katoh chan, Pa kom kalhut in, seiset engkalna, songtat in kanei, hinkho lam eihil, Pakai ken katuh jing. Taikho thakho bol, theidan kikhel jing, mihem hindan hi hung kikhel jing ding. Inchen gentheina, thohgim kile ji, Pathen belna hin lungmon eipeh ding. Simthing pah jou te, jou thing pah nante. Kachol ji ding le, chunglam ve jing ding, lolhin ni jongle, vahchoi la sang e, chan chung lungloi hin, insung nom jong ding, o hinkho puipa, Pakai neipui jing o. Taikho thakho bol, theidan kikhel jing, mihem hindan hi hung kikhel jing ding. Inchen gentheina, thohgim kile ji, Pathen belna hin lungmon eipeh ding. Simthing pah jou te, jou thing pah nante. La ngaitah, angaito thua in vet u toh lhonin aban ana chalpei u hitin. Heni, namin le nakhomin in seipeh o. Kamin Ninglam ahin, kakhomin Maojang. Saikul Bazar a hi ipi ipi nahung kichoh ham? As, atam vale, kathil choh hi atam mong mong e. Tulai ipi ipi nabol ji tauvam? Thinglhang na katong ve keiho hin. Ipi hile kimaito la deilhen ahi jeh chun la deilhen lama ana lut pei ngal ta hitin. Tuni nikho a kahung kalson nauva hi ipi la nahin deilhen nom am? Hechin in asa, Number 4 Heroine ti khu kadeilhen nom e. Hechin in asa Number 4 Heroine kiti pen khu koi ngai dinga nahin deilhen ham? Kei tobanga insunga acha hinkho chavei ho ngai ding kadeilhen nom e. Kipa umin, naphat mantam tah KTS Cable Network kimaito la deilhen ho neihin peh jeh uvin nachunga kipa thu ihin sei uvin na Heni. Henge, kei jong kakipah e. Ipi le tua ini nu vin ahin deilhen, Number 4 Heroine kiti te chu avet toh thun ana ngaikhom kit tau hite. Vannoi mihem hijat laiya, vangphatna jat chom chom cheh mite nanei un. O kei insunga vangsetna lenpen heroine, vaihom jing hi o kathoh jou poi. Gollhang thahoi lai jong kimsuh thei, upa incheng thei tah jong vaichat nan lhut thei. Sum le pai senga number 4 nachohna cheng chun, inchen semdohna ding joh in mang ta. Number 4 heroine nati kha, khamna thei a lop chu miching ahipoi. Theina sasa ngate lang, hena sasa mol jong chonse ahi. Nidang jing ta lungset in heroine. Insung kitoh tah a cheng ho khu, kavet ding kaden o chan nan kadim ji e. Insung nom chu leiset chunga van gam nai pen, nu le pa taona hung guilhung loi o. Number 4 heroine nati kha, khamna thei a lop chu miching ahipoi. Theina sasa ngate lang, hena sasa mol jong chonse ahi. Nidang jing ta lungset in La ngaitah avet toh thoi ngailhah u toh lhonin aban ana chal pai tau hite. Henu, namin le nakhomin nin seipeh o. Kamin chu ahile Chongboi kahin, kakhomin chu Aigijang ahin. Tuletu hin Gamnom Relief Camp a um kahi e. Saikul Bazar a hi ipi kichoh a nahung ham ti jong nin seipeh thei ding ham henu? Chate aum jeh a chu amaho vil a kahung ahi e. Ipi hile, kimaito la deilhen ahi jeh chun, la deilhen lama ana machal kit ta hitin. Tuni nikho dinga hi ipi la nahin deilhen nom am? Pastor Elvis Nehlal in asah Kalei Hinkho Hi Beitale ti hi kahin deilhen e. Elvis Nehlal in asah Kalei Hinkho Hi Beitale ti hi koi koi ngai dinga nahin deilhen ham, henu nin seipeh thei ding ham? Ga kisei le Christian jouse dingin aphachom e chula hi kati e. Christian kahi ti jouse, ahi din eimi ho, na eiho Kukite ngai dingin kahin deisah e. Napat man tamtah KTS Cable Network kimaito la deilhen ho nin peh jin nachunga kipa thu kahin sei e. Kei jong kakipah e, naote, nangho jong natoh nauva Pathen in phatthei naboh tauhen. Tua inu vin ahin deilhen Elvis Nehlal in asah Kalei Hinkho Hi Beitale ti chu avet toh thun ana ngaikhom kit tau hite. Kalei hinkho hi beitale, hoilam jona che ding kahi. Tia samang jalna kagel chun, tijat lungdonnan eibom e. Damun meidil lam kache ngam poi, kale hagilna mun a chun. Tonsot vangam a kache nom e, Pakai na lampia neipui in. Damun meidil sunga um chu, kale hagil gim gentheina. Vangam khopi noma um chu, tonsot kipana kem talou. Damun meidil lam kache ngam poi, kale hagilna mun a chun. Tonsot vangam a kache nom e, Pakai na lampia neipui in. Christa a kapengtha ni chun, kachena ding lam kahetai. Kalei kholjinna kajo phat le, vangam noma kei leng tading. Tonsot vangam nom kachan theina, lhatdam eichanpa kavahchoi e. Kipanan kalung alo dim tai. nikho dinga KTS Cable Network kimaito la deilhen Saikul muna ihin bol u chu hichan chun ana khum khau hitin, kipa umtah chu nute ho ahin, koi hijongle hiche la deilhen hin bol jouse aphal thei mama jing uvin, hijeh chun keima James Kuki in kangailut nau le kaja nau sangpen kipana kahin phongdoh kit e. Ipi hile, hiche episode aban in upload kit kahseuvin ana damsel tau hite. Anchor James Kuki, cameraman Sir Michael, editor Sir Daniel. Thank you.